kuyikapo maganizo awo nkuona kuti munthu usaphonya chimodzimodzi ngati momwe anafikira apita Mutharika dzulo ali mugalimoto ndithu imeneyi ndipo ndi atintedi kutsogoloko kungooneka pang'ono ndithu kuti ndi Atupere Muluzi akhala mpando wakumbuyo. Manong'onong'o amene akumveka ndionena kuti Atupere Muluzi akubwera pano ndi oyimba Patience na Madingo tione kuti kodi mphekesera zimenezo ndi zoona kapena ayi pa nthawi yomwe Atupere Muluzi mu mphindi zochapa zokha akhale ndithu akutsika mgalimoto imeneyi kuti alowe mu auditorium kuno ku BICC kukapereka zikalata zawo zosonyeza chidwi kuyimira pa mpando wa president. Mphindi zochapa chabe Atupere Muluzi ndi amenewo kutsika mu galimoto yomwe yafikitsa pamalo ano. Akulu achipani kukawalandira ndithu pamenepo kuwapatsa chanza iwo afika ndithu ndi amayi akunyumba kwawo kupereka moni ndithu kwa akuluakulu achipani uli pa ulendo wawo ndithu okalowa muchipinda chimenechi. Pakadali pano sizikudziwika ndithu kuti kodi pa anthu amene awazungulirawa running mate ndi ndani, koma na Madingo sindikuwaona. Ayi tamvaso sitapompa kuti ayi kukhanganisana Madingo ndithu zinali zongo yankhula wanthu. Pa ukambidwa zina lina la Dr. Zodabwisa kumatisimikiza ndithu posera pompa kuti kodi ndi ndani kwenikweni, koma pala anthu ambiri amene ali kumbuyo kwawo munthu sungadziwire kuti running mate tinazionanso zulo pamene Mutharika amalowa panali anthu ambiri amene ali pamenepo. Ndiye tione kuti ndingopita ndikafufuze chifukwaso dzulo momwe amafika pamalo ano a Mutharika kunali mphekesera ndithu kuti ayi mwina ndi Bright Nsaka kapena mwina ndi Rosa Mbilizi kapena mwina ndi Jane Ansa, koma Jane Ansa awo pa nthawi yomwe Mutharika amalowa mchipinda chimenechi sanali kumbuyo kwawo pa ulendo oyenda limodzi kukalowa mchipinda chimenechi. Ndereronso ndithu zioneke pamenepa kuti kodi running mate ndi ndani, ali pambuyo pawopa kapena nawonso agwiritsa ntchito style ina yoti ndi running mate akakhale ngati angokumana mkati momwemo. Wayana ukubva zotani? Ayi ndithu even wa UDF amene namfunsa apo khanga nayenso sakudziwa paima anthu osiyanasiyana, ena awo ndi Secretary General achipani, ena maudindo osiyanasiyana ndi sakudziwa. Mayina akumveka ndi ati? Mayina poyamba ndi paja timakamba za Madingo kondeta mfa kuti za Madingo ayi ndipo namveka zina la Dr. Kalolo ndi zina limene linatchulidwa, koma we yet to confirm. Koma bambo ayimapo andipasa chidwe kuti ndipite ndikafunse zina akafunsa ndithu ndithu ndi Atupere Muluzi pamenepo mayi akunyumba kwawo, komanso ayima ndi ena akuluakulu akuchipani, komanso ena sitikuwadziwa pano. Wayana kukatifunsira kuti kodi tiadziwe kuti kodi ndi ndani mmodzi mwina mwa anthu amene ayima nawo kumeneko atha kukhala running mate wawo, komanso zitha kuthekanso kuti running mate sali nawo pa mndandanda umenewu, mwina walowa kale mkati mchipinda chimenechi kapena mwina akubwera mbuyomu alowe payekha sizikudziwika, koma ndithu mayina akuti amene akumveka ndi mayina amene wa Dr. Kalolo. Mukutena ndani? Ayi zina ndilomwero pale gentleman over there amene ndachita suspect midwekawo ayima mo running mate mandi wa security ntayima wa security wandikanira kuti achunga tankudikirani kaye nthawi yake ikwana running mate ndikuona ngati ndi ameneyo ndithu, koma dzinalo ndimene ngofuna kupanga confirm kuti ife ngati Times timafuna tauza Malawi zoona zokha. Aperekaso chithunzithunzi pano kuti dzulo ngakhala apita Mutharika mkatimu panali kale mayina amene amamveka Nsaka, Rosa Mbilizi, Jane Ansa, koma momwe amalowa mkatimu Mutharika sanali ndi Jane Ansa pambuyo pawo. Jane Ansa anakapezeka atsekeranso chitseko ali kunja. In fact amene ali pafupi anali Rosa Mbilizi ndamene tinaona kuti anali pafupi mwetu inalesa maganizo oti onde running ndi amene mpaka ife tinamba kulengeza kuti kukhala ngati ndi amenewa chifukwa kuti anali kufupi ndi president. So tiona nkati fa panjapa uthaupusisika nkumanena kuti uyu ali pafupi, koma ayi ndithu, koma ine abambo awo ndikuwakayikira basi. Kaendedwe kaodi ndithu ndi security yomwenso ali nayo running mate, koma zonsezo ndithu sitinganeneretu
pano poti candidate wina aliyense akumabwera ndithu ndi style yake. Pamenepo Andrew Mpesi Chief Elections Officer ku MEC akuwalandira ndithu Atupere Muluzi kuti tsopano alowe mchipinda chimenechi. Kuno ku BICC kukumachitika ndithu zambiri, kuzizimutsidwa zina zoti mwina Amalawi amayembekezera ndi zina zotero zambiri zikumachitika kuno makapa nkhani imeneyi yokhudza running mate. Zinachitikanso ndithu ulendo wina omwe amafika mtsogoleri wa chipani cha Nationalism Democratic Party Daniel Duwe, amene osatafika anthu amaona kuti mwina ena amene amayenda kumbuyo kwawo ndi ma running mate awo amenewo. Koma kukafika nkati kunakapezeka kuti osanafike ndi running mate wawo sanabwere. Chimodzimodzi ndithu dzulo apita Muthalika analinso ndi anthu amene amayenda kumbuyo kwawo, anthu nkumaganizira kuti mwina poti Rosa Mbilizi ali kumbuyo kwawo kwenikweni kwa apita Muthalika mwina ndiye running mate, koma kunapezeka zoti running mate ndi munthu wina amenenso nthawi imeneyo sanali pambuyo pa apita Muthalika. Ndipo apita Muthalika atalowa kale nkati amenewo anali ali panja ndithu nawonso kusakasaka njira kuti alowere mchipinda chimenechi. Ndiye zambiri ndithu zikumamveka makapa nkhani ya running mate, mphekesera mayina ambirimbiri akumamveka ndithu, koma kumapeto kwake kumadzapezeka kuti mwina ndi munthu amene Amalawi amayembekezera, olonso pena si munthu amene Amalawi amamuyembekezera. Zozizimutsa ndithu mzanga wanda msiska zomwe zikumachitika kuno pena, koma pano chithunzithunzibe mwina tikanalibe amene anachitako zophweketsa moyo nda Joyce Banda. Fuka pofika uko anachita kubwera pa mpanda denga galimoto alesa amachita kuona kuti JB awo ndi running mate wawo akhumba kachali, koma ndaona kubwera kwa Muthalika ndi Atupere Muluzi kwakhala ngati kofanana nako, komanso kosapereka lead kuti kodi running mate yo ndi ndani. Ngakhale mphekeserabe zikumveka, mphekesera zikumvekadi apa zikumveka kuti ndi Dr. Lex Kalolo Chatambalala amenewa ndi abusa amene ndi Prophetic Association of Malawi PAMA ndi president awo amenewa kuti adapanga maphunziro awo za ubusazi, ndipo ali ndi PhD in Bible Study, Master in Divinity, Bachelor of Arts in Theology obtained from God's House of Deliverance Bible Institute in the US. So awawa ndamene akuonekano kuti kutamveka mphekesera chifukwa mphekesera tikumazimva even dzulo lija ansa aja adali pa mphekesera imene timamva za ansa, timamva za Mbilizi, timamva za Bright Msaka ndamene amakhanga tapikisana kwa leroli adali pa awiriwa, timamva za Anamadingowa ndi Dr. Lex Kalolowa. Panopa nditha kukusimikizirani mayi Maulidi kuti kumene mwina nkutheka ali kale mkatimu chifukwa choti anthuno akupanga ti ma style tawo tomafuna kuti asokoneze zimene ndimamuza Brian kuti ndimaona ngati kuti mwina ka system kamene kakanasintha mmene ku convention kuja kakhala kuti mwasankha candidate wanu mafunanso makhani chithunzithunzi kodi running mate akhoza kukhala ndani, kuti akakhala mphwepwa anthu ena ayikepo maganizo awo. Zobisa running mate izi utakufa ndi joka thumba, utakhala kuti candidate ndi wabwino koma running mate mphwepwa nkupezeka kuti munthu anthu akutsikani. Chifukwa Malawi tiwatha kutsika munthu ukhoza maona ngati ukuyenda ukamona ngati ukutsogola anthu asakukusatira umakhala ungoyenda. So running mate osamphwekesa kusankha udyo kuthekera kwakukulu kusintha kusankha running mate opoira utakugwa nayo. So zomabisa running mate kana ambisa ndani running mate anthu angamutani if you people know akuziwa kale candidate. Mwina so zobisa running mate ndi zomwe zikumapangitsaso kuti mwina pazikhala kusamvana ena kukwiya achani. Exactly. Kuti pasa sign anthu nkhana maidzo kale anthu sangakwiye. Kuti pasa sign kuya kutha kuti. Kuti pasa sign kuti tilowe ndithu nkati. Ndithu pakadali pano nkati zonse zatheka ndiye bwanji tonse tilowe nkati kuti titsatire limodzi momwe iziyendere, komanso kuti titsatire kuti Atupere Muluzi achite present ndani ngati running mate.